Kon ta bayendo? Kiko ta e planesnan? Um, nos kuminsá promé ku tur kos, um, um, na mi felisitá bo riba bo produkshon ku ba, ba saka. Un produkshon ku, um, por sierto, mi ta love e, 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 e style ei di No Quiero Verte, un algo spañó, algo, algo diferente, algo, algo bo style. Kontami un tiki djesaki. Sí, bo sa, el a pasa gewoon, bo sa, m'a skibié ongeveer un, un aña y medio pasá. Okay. Anto bo sa ki ta kos, ora bo ta skibi, skibi tantu kantika, bo ta mene, okay, what's next? Ke mene ta moeilijk pa bo yega saka algu. Precies. Tin bia ta dura hopi tempu, anto esaki toevallig m'a skibiele un aña pasá nei. Anto awo ke el a sali por fin, dus awo ke mi ta hopi kontentu ku bosnan ta get to see it, anto wak tur e, e produkshon ka bai den e kantika. Anto ya, mi ta riba un feature ku un un artista hopi great ku yama Jeremy Torres, e ta di New York. Okay. El a traha ku artistanan manera Wyclef. Ke men hopi artistanan grandi di afó, anto di bèrdat e ta un hende hopi great, hopi humilde, anto e ta e tin un talento gewoon inmenso, anto gewoon nos stemnan a bai asina bon huntu, anto el a kapta ègt e emoshon ku mi tabata kere portray den e kantika. Wow. Ke men mi ta super super orguyoso ku e produkshon aki anto tambe ku e love ku nos a risibí na momento ku nos a lans'é tambe. Awor Vero, a mi kombersá un tiki mas ku bo, so mi sa ku bo bo persona ta laga mi sinti un tiki na Karol G. Kiko mi ke men kesei? Um, Karol G ta un persona ku ta ta kanta karaoke, ta ta kanta um, den un bar, anto unda ku hende bin wak e kanta. Um, pero no sona malo, no un bar kon ku ta ke men, pero un, un bar No, gewoon. sí, sí. Um, i um, e grei tabata ta ku e tabata haya su tipsnan, e tabata haya uh, mane scoutsnan ku ta bin, e um, personanan ku ta bin pa echt mane um, purba di um, skucha su stem un tiki mas, hendenan di diskeranan ta biniendo. Um, i truko a kuminsá despues ku el a dal aden ku Raycon. Um, pero den e kaso aki, um, mirando ku mi ta, mi ta follow hopi ora bo ta kanta tambe, o varios kaminda, kontami un tiki mas esaki i kon, kon e feedback ta ora nan nan wak bo mes. Basta e ta super great. Mi tabata kanta hopi na 27, pero e bar a sera, anto wak el a habri bek bai otro nomber. Ke men eigenlijk, basta mi ta hopi di focus riba tramentu di produkshon, echt tramentu di kantika, pa basta, pa mi saka mi nomber afó, anto pa despues mi kuminsá duna mas performances. Pero definitely, dor ku mi ta asina druk ku skol tin bia, anto ya no ta alkansá mi pa mi perform as much as I would like. Okay. Pero e ta definitely riba e rooster pa mi echt kuminsá perform mas tantu. Pero ya, souiso mi ke pa hende siña konosé mi, ku ken mi ta komo persona, ken mi ta den mi produkshonnan, mi kantikanan. Ku e kantikanan ta echt um, reach e hendenan na un, na, na un manera ku nan por relate ku e kantika. Okay. Anto ku despues mi por focus riba mas performance. Mi ke echt saka mi album promé, anto despues echt kuminsá mane un, un mini tour di hasi en performance pa mi echt basa haña inter mas interaction ku hendenan ku ta volg mi tambe. Di mes, i, i tin hopi hende ku ta follow bo, pasobra ora bo kanta, mi ta wak hopi hende ta kanta ku bo, ke men, um, nan sa Sí. ken ta, nan sa, nan sa bo style kaba, nan sa ken ta Veronica. Um, Sí. pero mi, mi ta gosa bo pasobra, um, Bo ta, bo ta into your world. Bo como niki, ora bo ta, bo ta dedicated, ku bo ta drenta den full mane. Um, Vero ta smile ku tu pero ora di su performance, bo ta sakele gewoon passion from the heart, anto bo ta sin, bo ta sinti esei, anto e ta algo unique di bo mes den bo style. Sí, pasa ki te kos den tur mi kantikanan mi ta kere hende ta siña konosé mi di un manera hopi profundo ku mi ta kere hopi hende, basa tin hende ta bisa ku mi tin biaha mi manera, ah, bo tin mucha ku ta kanta, like I've listened to your song so many times, anto ku nan por ègt relate ku e kantika, anto mi ta kere ku ta duna bo ègt manera un sense of bo konosé e persona, anto paso ya hendenan ku por relate ku otro usually tin hopi en komun, anto ku nan ta sinti manera ègt un tiki drawn na mi, anto mi ta hasi asina great. Pasobra mi sa ku artistanan ku ami ta look up to bijvoorbeeld, mi tambe ta sinti manera un sierto manera emotional band ku nan, paso mi ta tende nan kantikanan na momento ku mi ta sinti mi malu òf bo sa e kosnan ku nan ta portray tambe mi ta haña ku e asina great anto e ta super leuk ku den e elemento di trahamentu di kantika ku mi por reach hende den e manera ei. Wow. Dus, si. E ta tremendo anto um, M'a skucha un interview ki di tambe di um, Post Malone, di su cambio. Uh, so, el a cambia 360 grado, pero... Um, el a cambia na su style. El a sinti su mes comfortable den lo cual que ta hasi. Um, y el a bisa un copia importante, copia artista ta ta look forward. Den momento que bo ta look forward pa un otro artista, bo tin que wak bo mes en spiegel y look forward pa bo mes. So, eta, eta wak, eta wak su mes como artista, anto ku e cada dia eta give the best of him pa ku, ku su fans dan y su style. Um, awo, den caso ki abo tin un stem hopi unique den loke ta trata bo ta domina ingles hopi bon. Uh, spañol tambe ta den bo sanger. Contame, contame un tiki mas, paso no quiero verte, ta, ta, I love it. Nos ta bai los ora ki nan pa pa nan escuché, pero contame un tiki di e letra, paso bisa mi ya acaba e ta basta tempo, pero contame un tiki di e letra, um, kike ta basa y um, si ta related ku bo mes. Sí, no, definitely. Mi ta kere tur mi kantika, mi lo kere mi ta, mi lo tin un hard time di traha un kantika ku no ta ègt relatá na mi, na mi un personal experience nan. Okay. Mi ta kere na momento ku bo komo songwriter, mi ta kere bo ta hinka hopi elemento di kosnan ku bo mes a pasa den. Juist. Anto ku No Quiero Verte spesífikamente, ma skibiele obviously ta un ta un un metaphorical breakup song, ban bisa. Mi Ta keda den e videoclip tambe bo ta mira diferente elementonan como por bay hinca den di mi mes ideanan bijvoorbeeld. Wanneer tin un casamento cu mi cu un velo preto. Anto eigenlijk loke esey ta simbolisa ta eigenlijk e e fin di un relacion. Anto cu toch bo no ke pa e relacion caba, pero asina bo sa cu e relacion a caba. Dus zeg maar e ta manera un funeral di e relationship. Anto asina bo a manera ke concept den otro. Anto ya, tin diferente liñanan cu ta hopi importante den e cantica pa bo echt sinta scuch'ele. Tin un liña cu mi ta bisa, um, Café por tus dientes, me dices me amas, pero no vale nada. Wow! Esey ta men, sí, esey ta simbolisa mane, um, ku mi ainda un persona ta lanta, prome kos ke ta hasi ta bebe su koffie. Anto den e bebementu di e koffie ei, mane ora e persona lanta, e ta un tiki intim, pero zeg maar, ora e persona lanta e ta bebe su koffie, anto ta bisa bo, prome kos ke ta bisa usually ta ku e stima bo. Wow. Anto, den e kaso aki mi ta bisa, bo ta bisa mi bo stima mi, mi ainda ta trempan asina ku bo koffie den man, pero tòg e no, e no ta signifiká nada mas. Awo, Dus, Vero, mi tin ku sí. bisa bo um, ki dia ei mi a menshoná bo nòmber ku un artista tambe ku ta di Kòrsou, pero um, e ta mas, e tambe tin mes un looking forward ku bo persona ku ta afó. Um, nos a papiando di Rafik. Rafik Edin. Rafik. Um, ma mi, mi, uh, e kantika di Bora Bora ke la kabisa ke, e lo ta bon, e lo ta un bon um, mix si e por hinka abo den dje paso e kombinashon di, di su tonahe i bo tonahe lo ta, lo ta perfect. Mi ta, mi ta, mi ta Mi tin wonder. actually, Aha. mi tin actually un funny story te esei. Nos a kaba di drenta studio graba algu huntu. Ok. Anto, mi no sa si mi debe di bisa ainda, Basha bou, pero basha bou, basha bou, paso. e ta hopi heavy. Ok. Nos ta, ta ami, Rafik, anto nos a sinta ku diferente producers, nos a sinta ku Alex Sargo, ku nos a sinta ku Tidrek dia tabata tei na Kòrsou, Ok. un artista hopi great colombiano ku yama Berch tambe, anto nos Berch, tur a claro. subi Smurf tambe, Emil Samander tambe. Mm -hmm. Nos tur a drenta studio, anto nos a throw out ideas, anto Rafika pasa, anto nos a den un anochi, nos a keda te mane dos hora, anto nos a skibi un kantika. Anto e ta hopi, hopi great, pero nos tin un kabe ainda. Wow. Pero si funny story, mi tin un kantin kuné, anto di berdad e stemnan a bai hopi bon huntu. Nice. Dus mi ta super excited p'esei tambe. No, p'esei me, mi ta mira ku bosonan tin e, bosonan ta dominando i e parti tambe ku mi ta haya great ta ku bosonan ta looking forward, pero na e mesun momento um, tòg boso ta keda den boso um, range i bo mesa di mes, Sí. Aruba, Boneiru i Kòrsou ta huntu ke men ku nos tur shine, ta, si Kòrsou shine, ta Aruba ta shine tambe ke men e ta hopi Sí, great. sowieso. Awor den e kaso aki, um, after No Quiero Verte, paso my favorite song My favorite song, mi ta bolbe menciona. My favorite song ta After Dark. After Dark. Pakiko, paso, paso, eta, esaki ta wat identity di Veronica, su style, a next level, full um, e moda ku bosa grabé, komba hinka e, e producción de otro, e momento ku bosa pasa Um, dedicando riba e cantica aki ta gewoon wow, wow. A mi ta, a mi, a mi ta ku ainda por bin un remake, bon sa nunca. Sí, esei ta mi, esei ta mi baby sowieso. Semper After Dark ta mi baby, entonces mi ta kere After Dark ta esun ku a pusha mi identidad. komo artista afó, ku for di After Dark mi asina tantu idea ku a ku a bin for di esei ku mi ta gewoon esei ta mi mi baby semper. Pero ya, aparte di After Dark mi ta kere produkshonnan nobo ta bai gewoon verbaas tur hende, pasobra mi tin asta un par di dembow ta bin, ke Wat? nan Wara, tin wara, hopi wara, hopi wara, wara, wara. variashon. Ban para ku ora si, wara, wara. Tin dembow na kaminda? Tin dos dembow kla, kasi kla pa bai pa ranka sali kaba. Ke men hopi hopi kos super exciting anto kosnan ku mi eigenlijk sabi fi mi elemento pa traha paso ya ami sowieso tin roots mi ta di ya mi famianan hopi di nan ta di Santo Domingo Juist. ke men sowieso mi lo kere represent mi rootsnan tambe Claro, tú anto sabes cómo es la mandar cosa. así un par di dembow kos diferente anto mi ta kere kon i ta bai verbaas tur hende tin ke ta koe no ta Veronica pero si mi ke pa tur hende sa ku mi ta diverse anto ku mi por subi riba kualke kos. Nice, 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 nice. Mira, estamos activos, tú sabes cómo es la cosa. Vamos a darle, vamos para encima, eh. Vamos para encima, ya tú sabes cómo es, vamos con todo. Dale a fuego, eh. Presentando un dembow de Verónica. Oye, eso es para que Ay, ay, ay. toda la gente conéctense con nosotros. Ya tú sabes, cogemos un palito ya. Sí, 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 No, sí. pero Vero, great um, di, di, di tene toch. Um, mi sa ku eh, nos no ta bai repeat riba e pandemia, pasobra pandemia a a cambia hopi cos. Um, pero No, um, sí, nos ta looking definitely. forward awor aki. Um, mi sa ku bo ta bai ta pronto na Aruba tambe, ki mi bo ta bai ta konos en studio. Sí. Anto, um, di mes ma tene bo ta bin toch pa un bon tempo pa asina kinan pa graba bo produccion tambe. Um, tin cosnan, Sí. planes nan. Kiko ta e, e, e next step después di esaki? Después di Quiero Verte, No Quiero Verte. Después di, mi ta kere esaki, e kantiga ki a konkluí mane mi, um, Komo ta bisa? Mi face di manera, bo sa, penamentu. Ok. Ok, ke me ba pone, ba, ba ser e buki ahora. Sí. Mi ta kere, bo sa, m'a verdeel, mi ta kere m'a verdeel mi produccionnan den diferente volumen, anto mi ta kere hopi hende acostumbrá ku mi super manera, bo sa, hopi kantika super emocional, ku tur Yes, eseinan. Mi ta romantic. kere wak mi ta bai, Mi ta bai mas den mi fun girl era ku manera mi ta bai laat los un tiki anto ku bo sa bosan ta bai tende kosnan diferente anto kosnan ku bosan por ta por baila mas tantu riba dje bo sa. Laat No los un quiero tiki ver den ta reggaeton-achtig si, ta mi prome reggaeton ku mi a saka pero Ok. esakinan ta bai bira echt kosnan ku ta echt club bangers mi ta kere anto ku ta bai ta hopi hopi cool tambe. Nice, hombre. Me laat los un tiki, no, Sí. ku dembow, nos laat los Sí. total aki. Sí, sí, sí. No, pero tremendo. Tre great di bo ta ku um, bo ta hopi humilde, esei tambe ta un kos ku no kambia nunca, paso um, Never. humildad ta laga bo haya tur e portanan habrí pa bo. Um, Sí. i, i bo ta un persona outgoing, ki men hopi great mes. Mi ta skucha hopi hende di Kòrsou ta bisa, no, e juffrouw ki e peiki ki, Ta un peki gewoon full suave, full down to, to earth, bo sa, y ese ta algo. Serio? Spolaga. Pero mi por bisa bo, mi por bisa bo tur ken pasobra nan ta ta ku mi. No, mi bisa mi, mi bisa mi. Nan tabata ku mi, nan tabata ku mi. Um, par di sima atras tambe. Anto, um, nos a conversa djesei paso, um, Bosonan tin hopi na Aruba, Bonaire, Kòrsou, bosonan tin hopi talento i mi ta kere ku si nos por kuminsá pusha bosonan mas di lokual ku ta normal, mi ta kere ku bosonan lo por haya oido e fonan. Pasobra kòrda bon tin hopi hende ku ta bin vakansi kinan ku nos no sa ku ta hendenan uno ku ta ta forma parti di un record label òf bo sa personanan ku ta buskando artista, you never know. Y, um, Exactly, you never know. Y, y esey ta um, locual cu Nati Natasha menciona siman pasa djaweps ta hopi great cu e ta bay looking forward awor aki pa break down rato den su performance y pa bay busca artistanan nobo cu, cu mi ta haya cu ta hopi great mes anto el a menciona ya hende muhernan semper tin e edge e, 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 e parti mas alto tambe cu el a bisa cu no e ta bay busca par di stemnan femenina tambe nobo pa asina ki Um, mundo por reconocí cu nan. Y mi ta great cu locual que ta haci den, den su momento, locual que ta pasando tambe. Pero, um, Vero, um, bo ta tremendo. Uh, mi ta bolbe bisa bo trobe pa bien cu e producción. Danki, Bo, bo hopi ta, danki. bo ta on the next level. Um, keep it up. Um, y mi sa bo ta un persona cu si bo no ta feel it, bo no ta grabé. Um, Definitely. No, sí. Mi ta kere ta hopi importante como un islanan chikitu, nos tin ku echt stick together pasobra tin hopi hoben ku hopi talento ei afó. Anto pasá pa mi mes, mi no ta sinti manera mi ta un artista internashonal ainda, pero mi ta sinti manera nashonalmente, bo sa, hopi hende ta bisa mi, artistanan ku ta kuminsando nan ta bisa mi, bo sa. Bo ta mucho mai di isla, pero mi ta sinti manera tur ku mi tambe ta di isla, mi tambe por, anto mi tambe por go out there, mi tambe por hasi mi kos. Anto di e kosnan chikitu ku mi por ku mi por draag bij, ku mi por papia ku nan, anto ku mi por bisa nan, it doesn't matter where you come from, it matters how hard you work, anto kuantu bo ke e kos aki, anto ku bo ta ègt put in the work, bo ta bo ta keda humilde, bo ta hasi bo kosnan lo mihó posibel, anto bo ta hopi importante ta ku bo por take criticism tambe, paso bo sa bo tin ku bo tin ku kue criticism anto bo tin ku hasi bo mes semper mas mihó, anto semper keda krese. Kema mi ta sinti manera ta hopi hopi importante ku nos komo islanan nos keda support otro. Si un bai afó, bo sa si bo tin un hende, un artista ku ta hasi un sierto tipo di muzik ei afó, anto nan ta pidi si nan mester hende, ta hopi importante pa bo link nan. Bo sa asina so nos ta ke keda krese anto ku e kultura ta un tiki manera será anto ku tur hende ta sinti manera, ah no, ami so ta make it anto bo sa you don't have to be selfish pasobra bo no ta saka nada for dje koi. Ta semper keda yuda hende, anto foral na Kòrsou ku nos ta un Kòrsou, Aruba, Boneiru ku nos ta islanan chikitu, nos tin ku ègt keda tene otro su man, anto keda support otro, foral komo artista, anto biniendo di islanan chikitu asina ta hopi importante pa nos keda push otro pa nos tur logra. Wow. True words. Sí. True words to that. Wow. Wow, wow, wow. Coming from the heart. Escuchando sí. Verónica. Hombre, Verónica pronto te puede que baila. Ku swing aquí, um, dembow. Ah? Dale mami, dale mami, dale mami, dale. y no pare, no pare, no pare, no pare, no pare, no pare, no pare. Oh, prepara. No pare, no pare, no No, pero que great mes. Um, Vero, um, me quer, me quer felicitar, keep it up. Danki, danki. Y um, pa next, ora ku bota ku nos in studio, nos ta look forward. Um, nos ta tocando e kantiki After Dark in, in between tambe sigur paso djis que nos ta bay los e kantiki No Quiero Verte ya kaba ta den bullpen kla kaba aki pa nos shoot. Um, hopi great me mawak mawak e e e e forma di como ta hinke hopi um, hopi real ke men mi ta mi ta wak konan ku rela relatie nan ku ta pasa anto ku bo ta purba di toch Hinka personanan bida den dje y e ta e ta hopi great, hopi great mes. A ma gusta con e drift ta tambe. Ma wak e drift kita e ta cuando bia bo E drift? E take con con e take kita ta ta cuando take e brommer ku Ambo. Shout out, shout out na Claudio Diaz. El a e tabata e driver. Okay. Anto nos Actually, shout out pa tur hende ku a traha riba e clip. Mi lubida menshoná nan, Disanti Films ku a graba e clip, Jemarhel Supriano Photography ku a hasi nos BTS, Giscard Shilam ku a hasi video. Shout out na tur di bosan, danki pa yuda. Jessica Hairstyler tambe ku a hasi kabei p'e dia ei. Um, sí, shout out na tur hendenan ku yuda nos ku e produkshon pasobra honestly riba mi mes mi a bin ku un idea anto eigenlijk mi tabata ke gewoon p'e ta un un mengsel di manera Bo sa ku bo tin church vibes, pero tòg bo tin un kos, un elemento di kaya riba dje. Yes. Eh, mi tin, mi ta bai hasi un sad song, pero mi ta bai hasi un kos un tiki edgy tambe. Anto, di einan e idea di auto ke bròmernan a bini. Anto, ya, e tabata un tiki eng, pasobra nos tabata, ami ku Jeremy tabata pará komo mei mei. Anto, E ta, no ta kos di edit, no? Ke men ta echt e auto ta bayendo rondó di nos. Ok. Anto, mi ta kora Jeremy ta den su swing, e ta, e ta bailando, anto e ta keda bay pa atras, anto e auto ta mane bayendo rondó di dje, anto mi ta mane purbando di trek e pa e no dal den e auto. Pero si, e tabata echt un experience, pero e tabata leuk. Claudia Nice. se hopi bon. Nice, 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 nice. Sigur, Sí. sigur. Nan ta tremendo den, nan ta tremendo den dreven. Nan ta campeón. Tremendo, sí. Ah, pero Vero, mi ke, mi ke agradeci un bia mas. Danki pa e espacio, pa duna nos informacion y pronto mané bo sa ku bo ta bai ta na Aruba y nos ta bai tin bo den studio, nos ta bai conversa un tiki mas, un tiki mas deep Ku Veronica pa haya sa un tiki mas kiko ta te ups and downs durante tempo grabacion, kiko bo ta pasa den dje, um, kiko tur bo ta Sí. bo ta bo ta mak mee, um, ta tin momento por ta ku bo ta ta sinti bo so. Tur e kone nos ta bai kombersa ora bo ta kinan ku nos personalmente pa nos por dediká un rato i pa nan sa kon e bida di un artista ta realidat. On. Nos Sí, ta no, on. danki semper pa tin mi, anto mi ta mi ta Mi ta mi ta hopi great ku bosan ta gun bosa artistanan lokal anto mi semper bosa Albert bosa ku semper mi tei anytime bosan invita mi pero mi ta mi tin hopi aprecio pa bosnan ku bosan ta duna mi platform pa tòg mi por share mi music pasobra mi stima mi hendenan di Aruba tambe dus mi ta hopi great ku pa invita ku ba laga mi tin e oportunidad pa mi bini pa e show dus Ja, hopi sigur. danki. Always, always. Mami sabo tambe, no? Always. Sí. Konta ku nos, que men ya bosa acaba. Y um, bosa ku mi ta support bo tur tur. Que men um, Danki, danki. Y pronto, den studio cu nos, que meia hora nos, nos ta bai via telefoon, nos ta bai studio, gewoon conversando sí, mas. Sí, sí. Anto, eh, eh, pregunta nan, manera bisa pregunta nan caliente mes, um, pa ser reconocí que artista. Anto, um, cosnan cu porta nunca nan tata sa, kiko tata pasa Veronica, nan po haya sa. Sí. Keep it up, bo mes sa, Vero. Nos stay. Blessings y um, nos ta bij next one. Tele ki babo. Un bia, awo si, awo si. Sí. Mi ke agradecido y nos keep in touch. Pasen aquí nada, nos por um, tene pe next entrevista con nos go.